Yesterday, pïu ake cï lɔ mustashfa. Na bɔ̈ dït en cï bɛ̈n. So, go ku Doctor Mac, go ku yök Mac Majer. Ɛn wɔ cï pïu aya dakal mustashfa. So, yïn anɔŋ kë cï wɔ kuc, ke thëm ke ba kɔɔr. Ruthiadu ë rɔt lëu. Agith man en ke cï bɛ̈n tɔ akut ciɛɛn. So, gïn na lui man, acuk gɔl ŋadi thok. Acuk gɔl Pak Pala thok. Acuk looi el. So, wɔ direct to Freedom Connected. So, man pïu acïn pïu ber lɔ, pïu acïn control. So, cï pa man, am dhil tɔ ke safe. Na cuk tɔ ke ne, ku ability ba la cath. Wa ku kën lɔŋ ke ben pïu tek, ke cïn ben pïu tek. Këden ke ke loi ku malë. The main objective of Majer, mustashfa bï dhil control ke cïn pïu lɔ mustashfa. Ku nyin ë man acïn pïu be tɔ. Anɔŋ raan ë luel ku luel pïu lɔ mustashfa. Ke pïu ake cï lɔ wath, pïu man a So cïn pïu ba lɔ. So na loi ba assessment, cï man ke pïu acï ber war ke lɔ mustashfa. Pïu ajël ba jal ke lɔ ɣɔn kɔ̈k. So pïu man abï röt gel. Yen acïn pïu ber tɔ. Na nɔŋ raan jam war ke mustashfa, cï pïu acï jɔt. Kën acïn pïu ber yök tane. Wɔ ku man wek kɔc mustashfa, idara mustashfa, wɔ nɔŋ kë cï over 20 family. Ba hostage, kɔc cïn dït yen nyuc ke thïn. So, arɛ̈ɛ̈r ëtɛ̈ɛ̈n for a while. Abï yöŋ ke rɛ̈ɛ̈r awun pïu lɔ piny, ka bï jɔl a lɔŋdɛn. Na cï bï rëër, ka bï jɔl a lɔŋdɛn. Bï lɔ Goliath, ka bï lɔ Mangala, ka bï jɔl a lɔŋdɛn. But people like kek yuk luel week, acïn very important. Week duɔ̈n mïth jɔl rou abac. Yak them, ënɔŋ seat ke nyuɔ̈th keek, en ka laar. Ku yen cï ke nyuc, bï ya clean. So what acï kek bï ya wal abac. Because ke ka chances yen cholera yen rɔt jɔt. So ka ka yuk lɛ̈k keek, wɔ jam on daily basis wɔn keek. Cï man de raan bɛ̈n mustashfa, acï la jam wɔn keek. Wek yak clean. Lɔn cï wɔ ke wal abac, yak direct to the main field. Kën wɔ cuk yök ya lɔ yuk ka tai. Because mustashfa a different place. So wek yak direct to kën yuk lɛ̈k keek ya dɛ̈. So man, mustashfa ya safe. Go kuɔn ma, wɔ cuk ya cuk ka cï man de cuk wɔ. Plus the staff kɔ̈k, nɔŋ families kɛn, ke lui mustashfa tɛ̈n, acuk ke yiɛ̈n ɣööt, aka rɛ̈ɛ̈r ɣööt ë manë. So kek man aye okay. Then na kɔ̈k yen cïn bɛ̈n amoor, wɔ cuk bɛ̈n mobilize families, ya la ke staff. Aja bï lui cïn, ku ŋa cï bɛ̈n pa, la ku bï ja bɛ̈n ya. So kek update today. So, wɔ naŋ të. Wek cak leec wek kɔc daai, ɛn Doctor Mac Majer Gai, jam ɣɔn wek acï bɛ̈n Bor, an ë Bor, Wednesday. Ku wɔ cath ë kakë yiic, ku tïŋ yöŋ lë bï looi bï naŋ real impact bï kɔc daai luɔi secure. Government ë luɔi cï dek thok päär amääth, lɔn cï yen wɔ FMI, aa käŋ kerou, cök ë buut primary dai, ku shabab kony, lɔnden tïtï, ku wa loi ku thɛɛr, ku muɔ̈th thïn, kɔc kuat tɔ̈ tïtï team atɔ̈. Ku excavator dɛn wäär cuk lööm tɔŋ kɔc ke jiëc, South Sudan, ŋadi, Defense Forces, kënë aliɛn adui, yen ke lui akɔ̈u. Lon de yen ŋadi yen, bï installations ke bï ke luɔi secure, nɔŋ ŋic mustashfa first, number two, Marol Market, Marol Market dïït, ku number three, lɔŋ akuma tïtï ku jɔl a wath. Ë ka kek abï wɔ ke lui thïn primarily, ku kɔc luɔi secure. So, nia wɔ kɔm min thaar wɔ ke luel ka nɔŋ pïu cï jäl tënë lɔŋ thiɔ̈k ënë Freedom Hotel, na nɔŋ kɔc ŋic, Madiŋ. Atɔ̈ lɔŋ eastern side tënë from the center. Ke lɔ north, pïu ke acï bɛ̈n bei wɛ̈t ë anɔŋ ɣɔn dhiëc cï kɔ̈k dhuɔŋ thiëëk, ɣɔn kɔ̈k cïn thiëëk. Lan pïu wɛ̈t ë aŋoot ke jic. So pïu ke acï bɛ̈n nia wɔ kɔ̈u seeping into the hospital. An ya miäkduur go ke hospital bak thok dharu Boric ke lɔ to the market. So min wën miäkduur go ku assessment kɔn looi kɔn ku caath ëbɛ̈n kɔn ku caath wɔ cök. Abu ya yöŋu will have the biggest impact. So kë cuk bɛ̈n luɔi determine, ee yen kë luɔi geede. Lok dɔm Park Palace thok ëtɛ̈ɛ̈n. Yen ku ke lɔŋ ke wël nɔm le mustashfa. Lok jiɛi dhil Freedom, jäl min roundabout ke lɔ le Freedom Hotel. Lömku, ku yen ka bï ku man aleer ku abu laar Freedom Hotel, ku lok tek between Freedom Hotel kënë water factory. Wek kɔ̈k buk la gɛi thiëëk kɔ̈k lɔ̈k. This way now, area ëbɛ̈n abï a protected. Marar ke kërë Abor le mustashfa ka cu wël wa kɔ̈th ë lɔŋë. Still there is a danger. Lɔŋ ë lɛu diɛt. Lɔŋ të cï riak lɛu diɛt. So the second danger le market abɔ̈ lɔŋ lɛu diɛt. Lɛu diɛt thok cï tiɛɛk anɔŋ gap dït arëët yï pïu tëëk. Part of it anɔŋ thiëëk, part of it acïn thiëëk. So cï shabab acï them bï looi ë nïn kë. Ku cu them awël umbar bï riai la lui thïn wakɔ̈u. Go ke go cuk la riak tï. Ageeth akën lui the night before and yesterday. Ala ku jal thol luɔi nia ke dhul luɔi jë man. So tïtï ë danger le market. So buk la them buk la looi miac cï wɔ ka ke thol. Tëde danger le suk ku le hospital. Ë wa thok. Wa thok tïtï yï boat bɛ̈n bï lui dɔk bï kɔc jɔt ë. Anɔŋ thiëëk cu tääu several days ago. Thiëëk man ayï babur bɛ̈n ku gut ke kɔ̈k, ku gut ke kɔ̈k, ku kɔc cök. So ë dhuɔŋ nia, abï wa bɔ̈ thïn, bï da bɔ̈ thïn ya. So areas ke ku cuk ke looi secure, ku wɔ bï jal move to the market itself. Anɔŋ ɣɔn nyɔk tïtï, a looi ke man ë kɔc cin, but abï kor excavator, bï excavator ke la looi secure. Na cuk ke jal thul kakë, aka ka cuk looi dhamano, miɛth le population da. Ku mustashfa den acuk looi dhamano, ku jal a wa thok den yï ke tïc, cuk looi dhamano, ku wɔ jal lɔ ɣɔn ka kuma, nɔŋ ɣɔn ka kuma nyɔk tïtï, abuk ke la looi. Ë lɔŋ FMI kënë. Lɔŋ partners kuɔ. Luɔi ë tek wäär ya, wɔ cï naŋ amadït wäär, yen partners cɔɔl thïn bɛ̈n akuma. Partners kuɔ nɔŋ yic ANMIS. ANMIS alui man ë block 2 le tueŋ. Tïtï alui cover with a secondary dike cït kë luel kë loi ku. The purpose is that bï naŋ të bï kɔc la thïn na cï wɛ̈ɛ̈r rac arëët. Lan anɔŋ kɔc tɔ̈ areas cï luɔi affected now, alëu bï luɔi evacuated le ɣɔn cït kakë, ku ɣɔn cït ɣɔn loi bï kekë. So kë ya kɔɔr ba lueel is, ë ɣɔn bï kɔc ke lɔ thïn, we are trying to secure those areas. Anɔŋ ɣɔn tɔ̈, ku ɣɔn dïïr ku ke thïn. The third part of this response, ë lɔŋ east. Pïu man ë akuɛn aca ŋɛc piŋ, but Pariak ë Bor ya, ku ë high ground. Because pïu Nile ajuëc arëët. So man cï ke Pariak Bor ë lɔŋ tï, ɣɔŋ ë je gɔl ë tïtï. So pïu Nile acï lɔ ɣɔŋ ë. Ku acï tuɔl baai kɔ̈u man ë lɔŋ east of Bor. So pïu ka kɔɔr bï bɛ̈n ya. So World Food Program wäär ë rɔt gam, bï them bï thiëëk tïtï. Abuk jäl piŋ nia, yeŋö plan den cï bɛ̈n kënë ke, but this is where the rik acïn ë tëë wäär. De kërë wan, ë të wäär cïn IDPs tääu thïn, kɔc ke lɔ bɛ̈n ë Tuic, ku Duken, të wäär cïn ke bɛ̈i thïn tɔ̈ John Garang lɔ̈m tï, abï jɔɔr, kɔc wäär tɔ̈ abï jɔɔr, tëden tï ya, anɔŋ challenges, pïu akɔɔr bï duɔ̈r ret, lan athiɔ̈k kën thiëëk. So tïtï ya, abï kɔc lui thïn. So these are kek a priorities cï ke looi, but kë important, ë bï shabab dhiac ke lui on the primary dike. So lɔnda wɔ FMI kënë shabab adhiac ke lui continue, so that primary dike bï luɔi secure. Abï a dhuɔɔŋ ku loi, ku dhuɔɔŋ ku loi. Lakin loi abï nïn lɔ, yen ke pïu cɔl juëc arëët. But ba cieŋ, ku kë luelku kɔn man nyɔk, alëu bï ke cɔl jäl na nɔŋ raan de lëu bï raan de luɔi relocated. Yen ke kë wɔ jam thïn wäär, special wäär kɔn bï, yuku lueel, evacuation pen dhoŋuan, pen 10, ku pen 11 abï juëc arëët, abï a very critical. Lan anɔŋ kɔc cuk nyuc yiic, bï ŋɛc jäl. De nyiɛɛi kɔc ë livelihoods. Na nɔŋ livelihood dun yïn pïïr wäär, ku cï abor cï riɔ̈ɔ̈k, ke riɛɛr ba cieŋ. Raan cït kën acuk lëu bu pen bï jäl. But cï lui ku secure, ë yïn raan niɔp ë nhiɛɛr, ku raan lëu ba lui relocate, ë ɣɔn dry, bu ke luɔi created so that bï kɔc lɔ thïn. This is just emergency response, because phase tɔ̈ wɔ thïn ë mitigation. Wek kɔc kuɔ nyac kedhie mitigation, alëu bï tiëm, ku alëu bï ciët tiëm. Cï bï lëu bɛ̈n, anɔŋ ka kun ba ke tiir, ku anɔŋ ka bï röt wuɔɔc. So kë lui wɔ thïn now, emergency response, ë kë bï kɔc kuɔ luɔi, bï ke luɔi create safe haven, le bï kɔc ke lɔ thïn. Laanu pïu adhiac ke bɔ̈, pen 11, forecast tɔ̈, deŋ adhiac ke tueny, pïu bɔ̈ Uganda ŋot ke juëc, jɔl pïu ke Northern Uganda, ka bɔ̈ na Lake Victoria ŋot ke juëc, plus pïu ke rains in Central Uganda, Northern Uganda, ku South Sudan. Pïu ke bɛ̈n alɔ Nile. Even today we receive reports that gum bɔ̈ bɛ Bor amat Juba. Man cï gum bɔ̈ Bor Juba, pïu ka bï ɣer tɔŋ wɔ in 3 days. So akɔɔr buk röt luɔi prepare. Kë ba jäl thɔ̈r wek kɔn daai, kony wäär yak lueel ba luɔi kɔckuɔn, zaman de bɛ̈n. Zaman de, ku wɛ̈ɛ̈c ë thok, ka kën bɛ a kony emergency, ka bï jäl a kony long term. But na ye kony emergency, zaman de ke kënë. Zaman de ke kënë. Ku ë pen ëbɛ̈n arac arëët, pen 11. So, yen ka ca rɔt mat ë team diɛi, ku kɔc lui tënë acan buk bɛ̈n looi ke wɔ tɔ̈ thïn wɔdhia. Ku anɔŋ ka buk ke lueel ë nïn bï bɛ̈n yiic, na nɔŋ progress cï rɔt looi, ku tääk ke ya kɔc ke media, ka nyuth ku week, acan bï kɔc bɛ muk piɔ̈ɔ̈th ya. Lanu images loi röt man aa real, the situation is really bad. But also there is hope. Shabab alui, teams kuɔn ke alui, humanitarians alui kënë wä, abï naŋ të thiin rescue, bï rɔt dhil looi bï tɔ̈. So not all is lost, but the misery is very, very big. So akɔɔr support. Akɔɔr support tɔŋ akumada, kɔc dït akuma ɛn cɔl manë. Cɔl Manyaŋ ɛn cɔl aŋuan fi yom. Sometime adhic, ke dhic jal lak këde. Deŋ Dau ɛn cɔl miäk ruu ku cɔl athëëi, ku cɔl ɛn anɔŋ de cï piŋ. Aa kɔc tït nyïn ke loi rɔt baai. Makuei, last night, ë wɔ cɔl ya to figure out yöŋ loi rɔt. Ku jɔl a kɔc ke state government, raan tɔ̈ man ke acting, Duɔm Kuɔl. Aloi tëde, tëde man, bï kɔc luɔi coordinate, bï kɔc bɛ̈n together, so that bï naŋ këdïn, leadership bï baai nyuɔɔth, bï kɔc cath tëde. So we are grateful that we are all coming together. But kë tueŋ, kë important arëët ba jɔt ë wɛ̈t diɛn luɛɛl yic. Indeed, na nɔŋ help, yak lueel ba looi, this is the time.